Adem Bey, nasılsınız? Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle. Hoş bulduk, çok teşekkür ediyoruz. Adem Bey, ben burada verilen hizmetler, sektör olan katkılarınız ve tercih edilme sebeplerinizle ilgili tüm detay bilgilerinizi sevgili izleyicilerimizle paylaşacağım. Tabii. Ancak öncelikle sizleri tanıtmak istiyorum sevgili izleyicilerimize. Adem Çelik kimdir ve sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim? Kimdir? Adem Çelik, 1986 Ağrı doğumluyum. Turizm Meslek Lisesi mezunuyum. Aynı zamanda gastronomi okudum. Şu anda Şömine Steakhouse'da mutfak şefiyim. Ve işe başladığınız tarihe baktığımızda geçmişte Geçmiş, evet, 95 yılında ilk 95 yılından günümüze de bu sektörde hizmet verdiğinizi söyleyebiliyoruz. Evet, yaklaşık 20 seneyi aşkın süredir bu sektörün içindeyim. Harika. Şimdi Şömine'de verilen hizmetlere yine geçmeden önce biraz konumla ilgili de bilgiler verelim sevgili izleyicilerimize. Toplam kaç metrekarelik bir alanda bu hizmeti Toplam yürütmekteyiz? 2000 metrekare, 500 metre kapalı alan, 1500 metrekare açık alana sahibiz. 1500 metre açık, 500 metre kapalı olmak üzere toplam 2000 metrekarelik bir alan içerisinde hizmet vermektesiniz. Evet. Ve bir çırpıda ağırlayabileceğimiz misafir sayısı nedir efendim? 700-800 kişi civarı aynı anda aynı kalitede hizmet verebiliyoruz. 700 ile 800 arası oldukça ciddi bir sayı. Evet. 700 kişiye aynı anda aynı kalitede hizmet sunabilmek için uzman bir kadroya ihtiyaç var. Kesinlikle. Sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı toplam nedir efendim? Toplamda 30-35 kişilik bir kadromuz var. 30-35 arası profesyonel, uzun yıllar bu sektörde hizmet vermiş bir ekiple çalışmaktasınız. Evet. Size gelen değerli konuklarınız ağırlıklı olarak nerelerden gelmekte? Bu hizmet nerelere kadar ulaşabiliyor efendim? Silivri'nin tamamı ve çevre il ve ilçelerden bizi tercih ediyorlar genelde misafirler. Sadece Silivri'yle ve çevreyle sınırlı değil, Türkiye'nin Değil, birçok tabii, noktasından birçok da zaman noktasından. zaman gelen konuklarınız var. Sabah kahvaltılarımız var. Gün içinde değişik böyle menüler hazırlıyoruz. Gelen misafirlerimize beach menüsü hazırladık. Yaza özel. Yani sabahlar öncelikle tamamen doğal ürünlerden oluşmuş bir Kesinlikle. sabah kahvaltısı ve gün içerisinde de kırmızı ve beyaz etin her çeşidiyle Her çeşidi. hizmet verebildiğimizi söylüyoruz. Evet. Yine gün içerisinde alkollü ve alkolsüz içeceklerimiz ve İçeceklerimiz onlara var. ait meselelerle de misafirlerimizi ağırlama imkanı bulabiliyoruz. Peki bugün sektörde yenilerden biriyiz. Biraz ileriye yönelik plan projelere de değinelim. Önümüzdeki yıllarla ilgili projeniz neler yapmayı planlıyorsunuz? İleriye yönelik daha çok misafirlerimize en iyi şekilde daha çok büyük kitleye hizmet etmek, en iyi şekilde hizmet etmek, daha çok bünyemizde profesyonel insanlar çalıştırmak, barındırmak, Türkiye'nin çeşitli yerlerinde şubeleşmek. Neden şubeler olmasın? açmak. Daha şu anda bile size özellikle bununla ilgili franchising talepleri var. Bunlar Var, değerlendiriliyor. kesinlikle. Neden olmasın? Markamızın Türkiye'nin birçok noktasında görüldüğü, aynı lezzetin, aynı damak tadının ve aynı kalitenin Türkiye'nin 81 ilinde sunulabildiği günleri de görmekten biz keyif duyacağız. Zaman içerisinde daha fazla insana hitap etmek, dünyanızda daha fazla insan çalıştırmak, ürün yelpazenizi genişletmek adına projeleriniz var ama anladığım kadarıyla önceliğimiz bugün verilen hizmetin kalitesinden asla ödün vermemek Evet, diyebiliriz. tabii ki. Yılların tecrübe, bilgi ve birikimlerini de bizlerle paylaştığınız için size bir kez daha teşekkür ediyorum. Biz teşekkür ederiz Başarılarınız efendim. daim olsun diyorum efendim. Teşekkürler efendim.